Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ самант Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ урамӗнче ҫил тӑваҫҫӗ. Профессие чунтан юратни ҫитӗнӳ тума пулӑшнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх виҫӗ врач Шупашкарта ӗҫлесе пурӑнать. Цифра хыпарлавӗшӗн компенсаци патшалӑх пулӑшӑвне илме пултаракансен ҫурла уйӑхӗччен заявлени ҫырмалла. Ҫурӗмӗр ытла трактор руль умӗнче Муркаш районӗнчи 74 ҫулти ӗҫ ветеранӗ паян кун та хурҫӑ утпа ҫӳрет. Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ урамӗнчи асфальта ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫ мӗнле пынипе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Юханшыв порчӗ патне пыракан ҫула юлашки хут 30 ҫул каялла юсанӑ. Унтанпа вӑл юхӑнсах кайнӑ. Асфальт пӗтӗмпех шӑтса пӗтнӗрен ҫуран ҫӳрекенсемпе пӗрлех машинпа чупакансем те пысӑк чӑрмав тӳснӗ. Уйрӑмах ку тӑрӑхри сад пахчисене ҫӳрекенсем нушаланнӑ. Халӗ Силикат урамӗнчен пуҫласа Промышленноҫ урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫурт таран асфальта тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗтӗмпе икӗ ҫухрӑм та 400 метр. Иртен-ҫӳренсем ҫак саманта чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халӗ савӑнӑҫне пайлама сӑмах та тупаймаҫҫӗ. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Тахҫанах кӗтнӗ. Да, да, да. Ӗҫсене тумашкӑн хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 112 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Асфальт темиҫе сийлӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен ку тӑрӑхри предприятисем патне кашни кунах йывӑр тиевлӗ машинсем нумай ҫӳреҫҫӗ. Крав масса, щебень, хӑйӑр тутаракан машинсем кунтан илсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене валли питӗ лайӑх условисем пулаҫҫӗ. Водительсем кашни явна лекнӗ-ҫемӗн пире вӑрҫнӑ пулсассӑн, эпӗ шанса тӑратӑп, ҫак ҫула ярса пӗтернӗ хыҫҫӑн пире сахалтарах вӑрҫма пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Ҫуммӑнах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса ҫуран ҫӳрекенсене валли метр ҫурӑ сарлакӑш тротуар тӑваҫҫӗ. Ӗҫе авӑн уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Ырӑ улшӑну кӑҫал хулара сахал мар пулмалла. Ҫӗнӗ Шупашкар илес пулсассӑн кашни ҫул укҫа уйӑрнӑҫемӗн уйӑрса пыратпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫулсене хула территорийӗнче илес пулсассӑн нумай турӑмӑр. Пирӗн тата нумай ӗҫсем туса ирттермелле. Ельниковский роща пур. Кӑҫал унта валли пӗр 21 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унта спортивный оборудование лартатпӑр, тротуарсем ҫӗнӗрен туса пӗтересшӗн. Ҫавнашкалах кам велосипедпа ярӑнать, вӗсем валли те ҫӗнӗ ҫулсем туса парасшӑн. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калать, эпир хула ҫыннисем ҫинчен шутлатпӑр, вӗсен шухӑшӗсене пӗлетпӗр, вӗсен сӗнӗвӗсене хамӑр ӗҫре шута хурса сӑмахпа анчах мар, ӗҫпе тивӗҫтересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 33-мӗш сессийӗ иртрӗ кун йӗркинчи тӗп ыйту Чӑвашавтотранс пӗрлешӳри ӗҫ укҫи парӑмне пӗтересси. Ытларах пайне тӳлесе татнӑ транспорт министрӗ Александр Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 700 ытла ӗҫлекен 61 миллион тенкӗ илнӗ. Укҫана республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ҫапах та иртнӗ ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗччен парӑм юлнӑ. Халӗ организацире ҫитмӗле яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсене 36 миллион тенкӗ тӳлемелле. Ҫак ыйтӑва Чӑвашавтотранс пурлӑхне сутнӑ хыҫҫӑн татса памалла. Предприятири лару-тӑрӑва влаҫсем тахҫанах сӑнама пуҫланӑ. Пуҫлӑхсем улшӑннӑ, автопарк кивелсе пынӑ. Ҫынсене турттарасси сахалланнӑ. Ҫавна май ӗҫ укҫи те вӑхӑтра тӳлемен. Кам айӑплине халӗ йӗрке хуралӗнче тӑракансем уҫӑмлатӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех патшалӑх символӗсем ҫинчен калакан саккун проектне улшӑну кӗртесси ҫинчен калакан документа сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикӑн хисеплӗ юрисчӗ ята вырӑнти самоуправлени органӗсенче ӗҫлекенсем те илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне наставничество облаҫӗнче те хисеплӗ ят парассине анлӑлатма сӗнчӗҫ. Профессире чи лайӑххисем Шупашкарти виҫӗ тухтӑр Раҫҫейри сывлӑх сыхлавӗн министерстви ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Тупӑшӑва ҫӗршыври утмӑла яхӑн регионтан 500 ытла специалист хутшӑннӑ. Чӑваш Енри ӑста тухтӑрсемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева паллаштарать. Ҫӗршыври чи лайӑх шӑл тухтӑрӗ Шупашкарти стоматологи поликлиникинче вӑй хурать. Нина Алексеева уйрӑм пуҫлӑхӗ тата пародонтологи центрне ертсе пырать. Специалист хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа тӑвать, ытти тухтӑрсене те сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшать. Ҫавӑнпах ӗҫтешӗсем те хисеплеҫҫӗ. Нина Алексеева мӗн пӗчӗкрен ҫынсене хитре кулӑ парнелеме тата телейлӗрех тума ӗмӗтленнӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче 1996 ҫултанпа ҫичӗ ҫул Нина Алексеева ертсе пынипе терапи стоматологийӗн туслӑ ушкӑнӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Раҫҫейри чи лайӑх тухтӑр-инфекционист ята республикӑри ӳтпе венерологи диспансерӗнче тӑрӑшакан Татьяна Иголкина ҫӗнсе илнӗ. Вӑл Комсомольскинчи район больницинче инфекционистра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтрах дерматологипе кӑсӑкланнӑ. Татьяна Иголкина питӗ лайӑх психолог. Вӑл кашнинпе пӗр чӗлхе тупма пултарать, яланах ырӑ кӑмӑллӑ та тарават, теҫҫӗ ун патӗнче сипленекенсем. Республикӑри диспансерта ӗҫленӗ вӑхӑтра тухтӑр ҫӗнӗ ен, дерматоскопи алла илме шутланӑ. Ҫак меслетпе ӳт ҫинчи тур паллисене тӗпчеҫҫӗ. Раҫҫейри чи лайӑх тухтӑрсен йышӗнче ҫавӑн пекех хулари пӗрремӗш клиника больницинчи уйрӑм ертӳҫи Кирилл Нестерин та. Вӑл вунӑ ҫул пин-пин ҫынна инсульт, пуҫ шӑммипе мимин суранӗсем, нерв тытӑмӗн чирӗсем хыҫҫӑн сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшать. Конкурса вӑл иртнӗ ҫулти ҫитӗнӗвӗсене пичетленӗ ӗҫӗсене ярса панӑ. Реабилитаци уйрӑмӗнче чирлекенсене пур енлӗн сиплеҫҫӗ. Кунта вӗсемпе тӗрлӗ специалист ӗҫлет. Ҫавӑнпа та Кирилл Нестерин хӑйне туслӑ ушкӑнсӑр курмасть. Раҫҫейри чи лайӑх тухтӑрсем профессире яланах ҫӗнӗ йышши технологисене алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пациентсене кӗске вӑхӑтра сывалма, пурнӑҫ илемне ҫӗнӗрен курма пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫтешсемпе пӗр тӗллевлӗ пулни, Профессие чун-чӗререн юратни кӑна пысӑк ҫитӗнӳсем патне илсе ҫитерет, теҫҫӗ ӑста врачсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров. Республикӑн строительство министерствин ҫуртсене тӗрӗслекен уйрӑмӑн ертӳҫине икӗ ҫуллӑха условлӑ майпа айӑпланӑ. Следстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 2015 ҫулхи юпа уйӑхӗнче тата 2017 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче вӑл суя документсене алӑ пусса ҫуртсене хута яма ирӗк панӑ. Ҫав вӑхӑтрах вара Муркаш районӗнчи пил хутлӑ ҫурта газ тата инженери тытӑмӗсемпе ҫыхӑнтарман пулнӑ. Шупашкарти Садовый микрорайонта та икӗ ҫуртра строительство ӗҫӗсене вӗҫлемен, вӗсенче лифтсем хатӗр пулман, анчах та чиновник ҫаксене шута илмесӗр объектсене ырланӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ хыҫҫӑн суд айӑпланакана икӗ ҫул условлӑ срок панӑ тата икӗ ҫул патшалӑх е муниципаллӑ учрежденисенче ертӳҫӗ пулса ӗҫлеме юраманнине палӑртнӑ. Хальчине суд приговорӗ саккун вӑйне кӗмен. Епле пралук хыҫӗнче пулсан та ҫӗвӗҫрен пуҫласа журналист ӗҫӗ таранах кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти колонире айӑпланнисене тӗрлӗ ӑсталӑха хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗлӳ ҫителӗксӗррисене пурнӑҫра кирлӗ пулма пултаракан профессие вӗрентеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Улттӑмӗш колони ҫирӗп йӗркеллисенчен пӗри шутланать. Кунта йывӑр статьясемпе айӑпланнӑ е темиҫе хут йӗплӗ правук хыҫне лекнисем лараҫҫӗ. Александр Егоров, сӑмахран, ӗмӗрӗпех вӑрӑ пулнӑ. Ҫак киревсӗр ӗҫе пӑрахма та хӑтланнӑ, 13 ҫул ирӗкре пурӑннӑ. Анчах кӗҫех тепӗр хут кукӑр ҫул ҫине тӑнӑ. Тӗрмере вӑл хӑй тӗллӗнех тимӗрҫ ӗҫне хӑнӑхнӑ. Ҫак профессипе вӑл ачаранах кӑсӑкланнӑ. Тӗрлӗ хатӗртен пуҫласа скульптурӑсем таранах ӑсталама вӗреннӗ. Ытларах авалхи хӗҫ-пӑшал, ҫар тумтирне, сӗтел-пукан тума юратать. Тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалласа пӑхаттир скульптурине хатӗрленӗ. Ӑна ал айӗнчи материалсенченех ӑсталанӑ. Шӑнӑрне тимӗртен, кӳлепине раствортан. Ӗҫе колонири ытти кӳлепесемпе юнашар вырнаҫтарма палӑртнӑ. Тепӗр цехра айӑпланнисем розеткӑсем пуҫтараҫҫӗ. Вӗсен пайӗсене кунта тӗрлӗ заводран илсе килеҫҫӗ. Хатӗр продукцие хамӑр ҫӗршыври регионсене кӑна мар, чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Пирӗн питӗ мощный производство. Кашни айӑпланакан ӗҫлет, вӗсем ӗҫлеҫ, ӗҫлесшӗн. Зарплатӑсем те питӗ лайӑх илеҫ вӗсем. Сотрудниксем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Эпир ҫӗлеппӗр тумтир силовой структурӑсем валли. Госзаказсем пирӗн, питӗ пысӑк госзаказсем пур. Ку ҫӗвӗ цехӗ. Вӑл ирӗкри предприятисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Специалистсене тупасси те йывӑр мар. Темиҫе хут епле правук хыҫне лекнисене унччен алла илнӗ профессипех вырнаҫтараҫҫӗ. Цех кал-кал ӗҫлет. Пысӑк саккассем вӑхӑтӗнче икӗ сменӑпа улшӑнса тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра айӑпланакансем ятарлӑ заказ пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӗллехи курткӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Пахалӑхӗ лайӑх, куртка. ӑшӑ. Данила Скрипачев колоние 2014 ҫулта 18 ҫул тултарсан лекнӗ. Усалсен ушкӑнӗпе ҫыхланса кайса вӑл наркотик серепине кӗрсе ӳкнӗ. Автомеханике вӗреннӗ студент алла диплом илсе малалла ӗҫлес вырӑнне сакӑр ҫул та ҫур ҫуллӑха тӗрмене ҫакланнӑ. Ҫамрӑка юсанма шанӑҫ парса колонири телевиденире ӗҫлеме ирӗк панӑ. Данила видеокамерӑпа ӳкерме, монтаж тума вӗреннӗ. Текст ҫырасси те уншӑн халӗ хӑнӑхнӑ ӗҫ. Кун пек ӑшӑ вырӑнсенче тӗрӗс ҫул ҫине тӑма ҫирӗп шухӑш тытнӑ ҫынсене ӗҫлеттереҫҫӗ. Вӗсен пурӑнмалли майсем те ыттисемпе танлаштарсан лайӑхрах. Данила ирӗке тухсан малалла та ҫак ӑсталӑха аталантарма ӗмӗтленет. Айӑпланакансем хӑйсем снимать тунӑ хыҫҫӑн, хамӑр тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ытти айӑпланакансене хӑйсен воспитательнӑй уйрӑмӗсенче телевизор тӑрӑх кӑтартатпӑр. Колони апат-ҫимӗҫпе хӑйне хӑй тивӗҫтерет. Кунта выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ, теплица пур. Колонире айӑпланакансем ахаль лармаҫҫӗ. Уйӑрнӑ лаптӑксем ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри акӑ хӑяр. Ҫиме юрӑхлӑ. Колонире преступниксенчен ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗрентеҫҫӗ, професси алла илме пулӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ конкурсра хутшӑнтараҫҫӗ. Апла пулин те тӗрме вӑл тӗрмех. Кунта лекнисем пурне те саккунпа килӗшӳллӗн пурӑнма чӗнсе калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Цифра хыпарлавӗ ҫине куҫнӑшӑн компенсаци ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем тата пӗччен пурӑнакан ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре ҫак ҫӑмӑллӑхпа 500 яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Оксана Ивановӑн ҫемйи ҫӗнӗ телекурав ҫине ака уйӑхӗнчех куҫнӑ. Ҫакӑншӑн компенсаци панине хӗрарӑм телевизорпа илтнӗ. Унтан кирлӗ документсене пухса Ленин район администрацине кайнӑ. Ивановсене укҫа тепӗр уйӑхран куҫарса панӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьешӗн ҫакӑ пӗчӗк пулӑшу. Сӑмах май, компенсацие пӗр хут кӑна тӳлеҫҫӗ. Унӑн виҫи 1750 тенкӗрен ытлашши пулмалла мар. Ӑна илес текенсен ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӑйсем пурӑнакан вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмӗнче заявлени ҫырмалла. Укҫана банк картти ҫине е почта урлӑ куҫарса параҫҫӗ. Ҫак тӗллев валли хыснара 10 миллион тенкӗне яхӑн пӑхса хунӑ. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн паян кун та тракторпа ҫӳрекен кинемипе паллаштарӑпӑр. Ҫавӑн пекех йывӑр атлетика енӗпе иртнӗ чемпионат пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф» – ваши лучшие воспоминания. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ӗҫченлӗхӗпе чӑтӑмлӑхне кура вӑл тӗрлӗ парнене тата хисепе тивӗҫнӗ. Муркаш районӗнчи Иштерек ялӗнче пурӑнакан Раиса Калинина 17 ҫулта трактор рулӗ умне ларнӑ та паянхи кунччен те ҫӳрет. Ыттисене ҫак ӗҫе вӗрентнӗшӗн, ӳсӗмсем тунӑшӑн ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Паша Ангелина ячӗллӗ парне панӑ. Сӑмах май, Чӑваш Енре ҫак наградӑна урӑх никам та тивӗҫмен. Раиса Ивановна мӗн ачаран хӗрарӑм-трактористсем пирки ҫырнӑ хаҫат-журнала пӑхса хавхаланнӑ. Унӑн та вӗсем пек пулас килнӗ. Вӑл ҫӑмӑлрах ӗҫ те суйласа илме пултарнӑ пуль. Анчах та хӑватлӑ техникӑпа ҫӳресси илӗртнӗ ӑна. Ҫавӑнпа пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарнӑшӑн хӑйне телейлӗ тесе шутлать кинеми. Пӗр те кулянмастӑп. Наоборот, мӗн? Мухтав Турра, ҫавӑн пек ӗҫлеме вӑй-хал ҫитнишӗн хӗпӗртетӗп. Юрать ӗҫлесе. Хамӑр ялта, Чурикасси ялӗнче, Нина Столярова ӗҫлетчӗ тракторпа. Ӗлӗк вӑл шпорлӑ тракторпа ӗҫлесе кабинӑсӑр тимӗр ларкӑч ҫинче. Ҫана эпир ачасем чух хошк виттӗр пӑхса тӑрса усатса яраппӑрччӗ, иртерсе яраппӑрччӗ. Нина Столярова тракторпа ҫӳремен пулсан тата пире мӗн утмӑлмӗш ҫулта сарай йӑтӑнсан та мӗн Атӑл урлӑ йывӑҫ илсе килсе парчӗ. Ҫавӑ та мӗн ҫанпа калаҫнӑ хыҫҫӑн мӗн хӑюллӑнах тракторист пулма шутларӑм. Раиса Ивановнӑн стажӗ 41 ҫул. Ӗҫлеме пуҫласан 1961 ҫулта тракторсем пачах урӑхла пулнӑ. Ытларах тимӗр урапаллӑ, кабинӑсӑр. Хальхисемпе танлаштараймӑн, каласа парать вӑл. Ҫилтен, ҫумӑртан хӳтӗленес тесе кабинӑсене колхозра туса вырнаҫтарнӑ. 61 ҫулта плугарьте ӗҫлерӗм. Гусеничный тракторпа ӗҫлеме хӑнӑхрӑм эпӗ. Заводик тума, юсама та, суха тума та гусеничный тракторпа ТТ-54 те. Трактор ремонт тума каймалла пулчӗ. ТТ-54 тракторне. Мана та хӑвармарӗҫ, илсе карӗҫ. Кайка болту пуркалама пере ҫын кирлӗ тесе. Вот чантай мӗн. Пӗр уйӑх отрӑм Сунтӑр РТСне. Ирӗн-каҫӑн киле ҫӳресе воник ҫохрӑм, кашлӑх вӑрманӗ урлӑ, пӗрре ывӑннине сисмен хӗпӗртесе утса. Темле ӗҫ те тунӑ колхозра трактористра вӑй хунӑ хӗрарӑм. Ҫуракипе вырма вӑхӑтӗнче, утӑ ҫинче, вӑрман турттарас ӗҫре ялан хастар пулнӑ. Раиса Ивановна Муркаш тӑрӑхӗнче паллӑ ҫын. Виҫӗ ҫул каялла Акатуйра ӑна районӑн хисеплӗ ҫынни ят панӑ. Мана республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн патне чӗнсе илсе хӑйӗн ҫумне лартрӗ. Сывлӑхсем пирки ыйтса пӗлчӗ, ӗҫсем мӗнле пыраҫҫӗ тесе. Мана тахҫанах 80-мӗш ҫулсенчех палланине пӗлтерчӗ вӑл. Эп вӗсен ялӗ виттӗр сахал мар тухса ҫӳресе тракторпа. Раиса Ивановна паян та руль умӗнче. Килӗнче кинемейӗн трактор пур. Унпа вӑл таҫта та ҫитсе килет. Тӑрук ҫӗмӗрӗлсе кайсан хӑех юсаса йӗркене кӗртет. Ку тӑрӑхра 74-ри кинемей хурҫӑ утпа иртсе кайнине курсан никам та тӗлӗнмест. Кӑҫал ҫуркунне ялта пурӑнакансене тракторпа ҫӗрулми лартма пулӑшнӑ. Ҫак яваплӑ ӗҫе ӑна шанать кунти халӑх. Колхозра ӗҫленӗ вӑхӑтра механизатор ӑсталӑхне чылай ҫынна вӗрентнӗ вӑл. Ҫакӑншӑн Раиса Калинина РСФСРӑн тава тивӗҫлӗ наставникӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех Паша Ангелина ячӗллӗ приза илнӗ. Сӑмах май, республикӑра пурӑнакансенчен ҫак наградӑна паянхи кунччен те урӑх никама та паман. Раиса Ивановна тракторпа ӗҫленӗ чухне ӗҫченлӗхпе, пултарулӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Вӑл республика шайӗнчи сухаҫӑсен конкурсне пилӗк хут хутшӑннӑ, кашнинчех пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне Курск хулинче СССР шайӗнчи сухаҫӑсен конкурсне хутшӑнса виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Раиса Ивановна вӑл паянхи кун та тракторпа ӗҫлет. Пире ӗҫлеме вӗрентнӗ вӑл. Ӑна пӗтӗм ялти ҫынсем хисеплеҫҫӗ. Ӑна пӗлмен ҫын та ҫук ку тӑрӑхра. Пурне те пулӑшать. Пӗрремӗш хут тракторпа ҫӗрулми чӗрнине питӗ лайӑх астӑватӑп. Трактор ман туртса чӗртмеллескер анчах пулса. Каран сӳнсе ларсан чӗртеместӗн. Ан сӳнтер, ан сӳнтер, картошка касси хушшинче каян. Сӳнсе ларать та, эх, каялла пырса троспа туртса чӗртсе капӑр чӗретчӗ, картошка чӗрепӗрччӗ ҫавнашкал. А ман пӗлмен ҫын мӗн, пӗрремӗш ларнӑ ҫын. Раз сӳнсе ларать. Тек мана туртса чӗртетчӗ. Ой, лайӑхах ҫӳресе, питӗ лайӑх, питӗ аван ҫӳретчӗ. Питӗ тракторне те лайӑх пӑхатчӗ. Ун пек. Тирпейлӗ? Аха, питӗ тирпейлӗччӗ. Раиса Ивановна мӑшӑрӗ ир ҫӗре кӗнӗрен икӗ ачана пӗчченех ӳстернӗ. Паянхи кун вӑл пысӑк та капмар ҫуртра кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе ыр курса пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ республикӑн спорт министрӗ пулнӑ Сергей Шелтукова асӑнса Шупашкарта йывӑр атлетика енӗпе Чӑваш Ен чемпионачӗ иртрӗ. Унта чылай районпа хуларан спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Чемпионата 50 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Вӗсенчен 17-шӗ Чӑваш Ен чемпионӗсем пулса тӑчӗҫ. Хӑйсен вӑйне тӗрӗслес текенсен йышӗнче Новосибирскра иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче палӑрнисем те пулчӗҫ. Ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнчи спортсменсем хутшӑнни ӑнсӑртран мар. Республика федерацийӗн историйӗнче пӗрремӗш хут Чӑваш Ен чемпионачӗн наградисемпе пӗрлех ҫӗнтерӳҫӗсем Сергей Шелтукова асӑнса ирттерекен республика турнирӗн медалӗсене те тивӗҫрӗҫ. Сергей хӑйӗн ӗҫне малалла тӑснӑ пек туйӑнать. Питӗ хавас эпир ҫак соревнование ирттернӗшӗн. Ҫавӑнпа пурте ҫемйипех ҫакӑнта килтӗмӗр. Пысӑк тав спорт министерствине, вӗсене йӗркелесе пыракансене. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче йывӑр чир Чӑваш Енӗн физкультура тата спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Сергей Шелтуковӑн пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татрӗ. Вӑл спорт аталанӑвӗнче уйрӑмах йывӑр атлетикӑра тарӑн йӗр хӑварма пултарчӗ. Йывӑр атлетика вӑл яланах улттӑмӗш класран пуҫласах пуҫласах йӑтма тытӑннӑ ӗнтӗ. Куна пулӑшрӗ ӗнтӗ ӑна унӑн тренерӗ Соколов Валерий Георгиевич. Пирӗн шкула пынӑччӗ вӑл. Вӑт ҫантан пуҫласа ӗнтӗ вӑл кашни ҫулах шкулта та, унтан кайрӗ Елчӗке спорт комплексра ӗнтӗ вӑл ҫанта тренер камне Убасев, наверное, пулнӑ или Молоствов, ӑна точно калама пултараймастӑп. Ну, ҫак, это, ҫак йывӑр атлетикӑна ҫав тери килӗштерчӗ ӗнтӗ вӑл. Ӑмӑрту Александра Козловӑшӑн, Яна Мохинӑшӑн, Ирина Баймулкинӑшӑн тата Наталья Шаймановӑшӑн ҫӗнтерӳпе вӗҫленчӗ. Вӗсем пурте Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Геннадий Иванов патӗнче пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Сергей Шелтуковӑн ентешӗсем те, Елчӗкри спорт шкулӗнче вӗренекенсем те хӑйсене лайӑх енчен кӑтартрӗҫ. Алпилӗк кило виҫе категорийӗнче Анатолий Находов Чӑваш Ен чемпионӗ пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин, Семен Антонов. Малалла ҫанталӑк пирки ун хыҫҫӑн сирӗн саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑм. Эпӗ вара сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.